Jesu a thawhkik le van a kahkik a leitungah ni 40 sung khawng hong om hi. Tua ni 40 sung khawng hong om sungin ah, 11 vei, mi tuamtuam ahi zongin a tam vei zaw ahi a le nungzuipite lakah a 11 vei khawng hong kilak ci hi. Hi in hong kilak kiknate i et ciangin ah Jerusalem ah, tam vei simsim, nga vei guk vei bang Jerusalem ah hong kilak ci hi. Tua ciangin ah, Emmaus khua, Jerusalem pan a gamla het lo Emmaus khua a paina lampi tungah khat vei kilak a, tua ciangin ah, Galilee ah zong, kilak kik zeuhzeuh hi. Tua ciangin ah van a kah ding hun bangin ah mual tungah, Olive mual tungah kilak hi a, tua ciangin ah, a mite bang en le hang zong numeite tungah a kilakin, a nungzuite tungah a kilakin, tua ciangin mi tampi, mi 500 val, mai-ah zong thakhat thu in a kilak khatin kilakin, mimal James cih khawng, Peter cih khawng tungah zong kilak hi. In tua teng i gawm ciangin ah a kilak zah vei ahih leh Lai Siangtho hong genna i et teh 11 vei kilak hi. Tua pen ni 40 sungah a kilakna ahi hi. A 12 veina a kilakna a tawpna penpen ahih leh van a kah khit zawh, kum bangzah hiam khat, kum 3 kum 4 khawng hi leh kilawm in, tua khit ciangin ah Paul, tua hun lai-in ah a min Saul kici in ah Saul tungah hong kilak hi. Tua hi in Saul tungah a kilakna tawh gawmto lehang Topa Jesu pen, sihna pan a thawhkik khit zawh a tawm pen 12 vei hong kilak kik hi cih tua mu thei hi hang. A munte ahih leh, Jerusalem a tamzaw Jerusalem ah hi a, tua ciangin a tam nihna Galilee ah hi in, tua ciangin ah mual, Olive mual tungah khat vei, Emmaus lamkal ah khat vei, tua ciangin ah Damascus, tua saklam tektek a Damascus khuapi lut nading ah khat vei. Tua hi in Galilee le Jerusalem bang hi leh tai 70 bang a tawm pen a kigamla, Jerusalem ah la kilang, Galilee la kilang, Galilee le Damascus bang zong tai tam simsim a kigamla to lai, tua khawngah kilang hi cih tua mu thei hi hang. In Topa Jesu hong thawhkik ni, a thawhkik ni, Nipi ni bekbek in ah a tawm pen nga vei bang kilang hi. In tua ni khat thu a, tam vei a kilat ni penpen hi pah kha ding hi. Tua khit zawh a mai Nipi kik ciangin ah khat vei kilang a, a dangte ahih leh bel, tua leitungah a om sung ni 40 sungin ah, a kilak zeuhzeuh ahi hi. A tawpna ah dena i gen Saul tungah a kilakna hi leh, van a kah zawh kum 4 kum 5 khit khawng ciangah a kilak pan hi cih zong mu thei hi hang. Tua hi in, a thawhkik ni in ah, mun nga, ahih kei leh nga vei a kilakna en ding hang a, tua khit ciangin ah a dangte zong pawlkhat a huam in ah en ding hi hang. Nipi ni zingsang phalvak tung, ahih kei leh, khua mial mialmial lai in ah numeite daihawh in ah pai uh hi. In tua daihawh a paite lakah a diakdiak in ah Magdala khuami Mary kilang bia hi. Lai Siangtho sungah a tawm pen, Mary a tawm penpen sagih bang om a, pawlkhat in giat zong ci hi. In a giatna lian bel kician lian pha lo a hiang zong lang hi thei. Tua hi in ah sagih om ci pongpong le hang, tua Mary sagih omte lakah khat pen Magdala khuami Mary kici in ah, a sung panin ah Topa Jesu in dawi sagih a hawlkhiat ngeina nu a na hi hi. Dawi a hawlkhiat khit teh tua nu in ah Topa Jesu it cihtak it in ah a nung a zuih ngei lo ahi hi. Tua Topa Jesu a nung zui lua kisa singlamteh tungah a sih dong zui. Tua ciangah singlamteh tung pan a kilakkhiat ciangah zong zui, en gige. Han ah a kivui laitakah zong en, koi han ah koi tengah kivui ci zong en gige. Tua khit ciangin a daihawh ciangah paknamtui zut ding khawng zong a kiging sitset hi a. A daihawh ni in ah ahih leh Topa Jesu na thokik in ah, Topa Jesu pen hih Mary Magdala khuami Mary tungah a kilang masa penpen ahi hi. A nu tungah kilang masa pen lo hi. A sanggamte tungah kilang masa pen lo hi. A nungzuipite tungah kilang masa pen lo a, hih dawi sagih a lut ngeina nu Mary tungah kilang masa penpen hi. Lai Siangtho in a hang bel hong gen lian lo hi. Ahi zongin ah i ci et lehang, Hih Mary zah in ah Topa Jesu a it a om kei mai diam cih theih zah dong dingin a sih laitak la om a, a kivui laitak la om a, a han ah daihaw a paite lakah zong a lol pen, a pai masa pen ci ni. Tua ahih manin it lua mahmah, it lua kisa huan sungah tua Topa Jesu a thawhkik khit ciang Topa Jesu tawh a kihona bang vuah a khe phungah va bok in ah a khe pan ah va matcip sawm liang ahi ve. Va matcip sawm liangin Topa Jesu in ah, ka Pa kiang ciah kik nai lo ka hih manin ah hong lawng ken ci-in ah kimansak lo hi. En, kilawngsak lo ci ding hi. Bang hang hiam cih leh, Mary in ahih leh Topa Jesu lawng kha leh khah nawn mahmah lo ding, nang khah nawn kei ning, koimah hong paisak nawn kei ning ci-a aituam neih kei sawm hiam zong thei kha, it lua mahmah ahih ciangin ama tungah Topa Jesu a kilang masa penpen ahi hi. Mi hampha mahmah khat hi a, ama tungah Topa Jesu a kilang masa penpen ahih zah khat in ah Jesu thawhkikna zong teci a pang masa penpen khat mah hi cih tua mu thei hi hang. Judah-te i ngeina ah, dawilut ahih manin amah pen mi nim taktak hi. Tua ciangin ah numei hi sawnsawn lai hi. Tua ciangin ah, bang ci ding hiam aw, Judah-te kipawlna biakna vaite ah sungtang ngei lo ding ahih manin ah numei ahi si tawh ama i thugen, ama i teci panna pen thutak ah a kisang ngei ding ahi lo kim lai. Ama tungah Jesu Khazih kilang masa penpen in Jesu thu zong teci pang masa penpen a, Jesu itna, aman Jesu it cih tak a it zah khat in Jesu itna zong a ngah pen khat hi cih mu thei hi hang. Ama tungah zingtung in ah Topa Jesu kilang hi. Tua khit ciangin amah bek zong hi lo, Mary dang khat mah, tua ciangin ah John le James te nu Salome cihte, numei pawlkhat tungah zong Topa Jesu kilak ahihna mu thei hi hang. Mate a neu 28na, a neu 9 le 10na ah mu thei hi hang. Tua khit ciangin tua ni mah sun lam pawl ahi tam, a hun lian bel thei khang in ah, Jerusalem pan Emmaus a tai in tai 6 tai 7 khawng a kigamla hi in, tua tengah khualzin a pai mi nih, mi nihte lak khat pa i min hong kikhen hi. Cleopas kici hi. Tua Cleopas le a lawmpa tua Jerusalem pan a, Emmaus a pai kim lai Topa Jesu in lampi ah va pawl in ah tonkhawm uh a lam tawntung ah kiho uh hi. In tua Cleopas pen, a gen uh ciangin ah, Topa Jesu i a panu hi ci hi. Cleopas i zi le, Topa Jesu i a nu Mary a ki-unau ci uh hi. Tua hi in a panu le a lawmpa khat, nungzui dang khat mah ci ni, Emmaus khua a pai kim lai Topa Jesu va kilak, a kilak tung a amau thei lo, va tonkhawm thapai uh, tua khua a tun ciang a, nitak bang hong hi kei ta in ah, tua tengah nitak zan tam ding ci a an ne ding a kithawi in, moh, a balkhap le lungdam a koh le ci mai ni. Topa Jesu ahi lam hong phawk uh a, ahi zong Topa Jesu nana om nawn lo hi. Koi tengah pai hiam cih leh Topa Jesu pen, Jerusalem a lau lua kisa a inn a kikah khum a om a nungzuipite kiangah a kilak uh hi. Tua a kilak ni in ah nungzuipite 10 bek nana om uh hi. Thomas nana om lo hi. Koi teng pai hiam thei khang, ahi hang nana om lo hi. Tua hi in nungzuipi 10te kiangah Topa Jesu kilak hi. Tua ni mah zong, a zingsang lam hi ngel in ah Peter tungah kilak hi cih mu thei hi hang. Luka a lian 24, a neu 34na ah kimu thei hi. Tua hi in ah, Topa Jesu a thawhkik ni nitak lamah tua Emmaus khua paite khuamui puan pianta, tua teng pana Topa Jesu mang ziau in hong kileh hauh ci phial ding hiam, hong kileh in Jerusalem ah, nungzuipite 10te kikaikhawm a om tuate kiangah Topa Jesu hong kilak ci hi in. Pawlkhatte na gen uh teh tua ni pen, Nipi ni, a ni bup a kikhawm uh hi ci in. Tua bulphuh in ah mi tampite in Nipi ni pen zingsang a kikhop bek, pha zo kei, nitak zong kikhop kik tangtang ding hi ci in ah, Nipi ni nitak kikhop zong thupisak mahmah uh hi. Tua hi in, thawhkik ni bekbek in ah Topa Jesu nga vei, a tawm pen nga vei kilak hi. Mary, Magdala khuami Mary tungah huan sungah kilak hi. Numeite kiangah kilak hi. Tua ciangin ah Emmaus pai mi nihte tungah kilak a, Peter tungah zong kilakin, nungzui 10-te tungah kilakin, tua thawhkik ni bekbek in ah Jesu Khazih nga vei kilak ahihna mu thei hi hang. Thawhkikna tawh kisai thokik lua mahmah hi cihte bel gen kikkik zong kulin um keng in ah i theih theihsa hi in, a huan a paizia tawh kisai tawmcik khat gen to lai le hang. A thu ah hih Mary Magdala le a dangte zong hong ton uh bel hi ngel in, ahi zongin ah a huan sung panin ah hong koici bang hiam khat teng tawh amah kia Topa Jesu tawh hong kimu masa cih leh, a dangte zong bel a nungsangah Topa Jesu tawh kimu ahihna, a han kongkhakte kuan hong honsak ding ci-a a kithoithoi laitak vua, zin hong lingin a tun uh ciang vua kongkhak na kihong khin. Kongkhak na kihong khin in vantungmi khat kongkhak honna kongkhak tungah na tu cih mu hi. A tua teng khawng le a tua Mary Magdala, amah tawmkhat hong nung kik maw, ai kei hong kileh kik maw, amah tawh Topa Jesu kituam muh hiam bel tel lian khangin tua teng a siang sitset in a bantakin ah gen theih lian om kei in, ahi zong hong tai uh in ah nungzuipite kiangah hong gen uh hi. Hong gen uh teh um pak sam lo uh le a diakdiakin ah um zo phot lo ahi tam thei khang, ai kei leh um lua kisa va mu nuam hiam bel thei khangin ah Peter le John hong kithawi pah tingteng hong tai uh hi. Lamkal ah John in makhelh valval kei in ah John han tung masa zaw hi. Han a tun ciangah a han kong, a han sung en a ai ci kaikai laitak a, a nungah Peter hong tung in Peter a han sungah lut suak hi. A lut suk a le, tua tengah Jesu Khazih a na muh nawn lohna thu mu thei hi hang. In, vantung mite tawh kisai zong a han kongkhak tunga tu a mu tawh, tua ciangin Jesu Khazih a luang kisialna a lukhung lamah a khat, a khekhawn tu lamah khat a tu a mu tawh, in a kibang lo danin gen le hang vantung mi zong tua lianah hong kilak thum khawng hi leh kilawm hi. Ahi zongin ah a masate muh le a sung, a pualam a tu pen le a sunga a kimute zong kibang hiam cih zong bangmah i gen theih siang om lian kei in, i theih pen in a bang hiam cih leh Jesu Khazih thokik hi. Numeite in zong mu hi, pasalte in zong mu hi. Vantung mite in zong gen hi. Tua ciangin ah huancing Jesu a um lote in zong Jesu a thawhkik lam, a om nawn loh lam thei uh hi. Tua ciang siampite in zong, Pharisee-te in zong thei lua kisa in ah, thokik lo hi, a nungzuite in gu hi ci ni ci-in ah tua a ci ding galkapte sum bang pia liang uh hi. Amau le amau kihai bawl uh cih ding hi. A taktak in tua sumsang galkapte zong ka ihmut laitak un ah a luang hong kigu ci-in ah gen uh hi leh, khauh nuam uh hi leh, amau i zawm a ngeina bang hi leh, amau i cin, misi ahi a, mihing ahi zong amau i cin khahsuah cih pen amau i luangin a sawng ding hi. Tua hi ciangah sum tampipi a golhguk a pia zong hi kha ding uh hi. Zong lau pian uh hi ding ven tua, Judah makaite in ah tua tawh kisai lau kei un, ko tavuan hong la lel ding hi ung ci uh hi. In tua hi in ah Jesu Khazih a om nawn loh lam, a thawhkik lam pen thei mahmah uh hi a, a upnop loh man bek uh hi. Thei lua uh leh hih a mute bek tham lo a, a mu lote in zong Jesu Khazih thokik om nawn lo cih thei uh ahih manin kuamah in ah thokik lo hi ci-a a nial om lo hi. Nungzuite bang, hih numeite a kipan a kuamah peuh Jesu Khazih a thawhkik khit cianga, a thawhkik khit teh a muh khit uh ciang bel a muh ma uh tawh kilamdang uh a, a muh ma un lau a bubu a a om uh ahih hang a muh khit uh teh hong pusuak khia in ah lau hong nei nawn lo mai uh hi. Nuntaknate hong kikhel hi. In i ci ngaihsut pak lehang a nungzuite in gu uh hi leh tua a guk khat uh a thokik lopi khat thokik hi ci-in teci a panna lamun si ngam ziahziah ding uh ahi hiam? Nak sih ngam loh lo ding uh hi. Thokik takpi ahih manin ah, thokik mah hi cihna tawh a si ngam uh hi a, tampi takin zong a sih loh uh ahi hi. In tua ni nga vei, Jesu Khazih hong thawhkik ni nga vei a kilak khit ciangin ah, a mai nipi ni, nungzui 11 ci Thomas om ta, nungzui 11te tungah Topa Jesu khatvei hong kilakkik a, tua munah Thomas in ah Topa Jesu i a khutte lawng hi ci-in ah, Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua teng khit ciangin ah, a hun lian bel bang hiam cih khang tua teng pen Jerusalem ah thupiang hi a, tua zawh ni bangzah hiam khat teh nungzuipite zong Jerusalem ah om om zong lauhuai e khawng ci uh hiam, ahih kei leh i ma bang koici ding hiam, koici kalsuan ding hiam zong thei khang e, ciah mai ni e ci uh hi leh kilawm hi. Jerusalem panin ah Galilee ah ciah uh hi. A khankhiatna uh, a nasepna uh hi a, a nopsak zawkna uh hi. Jerusalem ah bel amau lengna uh hi a, a taktakin ah inntek het lo uh hi. Tua hi a inntekna uh Galilee ah ciah kik lua kisa Peter in ken nga beng ning a cih leh a dang sagihte in ah ko zong zui nung ci-in zui lai uh hi. Galilee gun, Galilee bualpi tungah ci mai ni, nga beng uh a, tua tengah Topa Jesu na kilak hi. In tua pen a ni bang ni lian hiam cih kithei lo hi. Tua khit ciangin ah, Topa Jesu zong Galilee mah ah mual tungah khatvei kilak kik, nungzui 11te tungah kilak kik ahihna kimu thei hi. Tua khit bang tan hiam khat khit teh, Topa Jesu mi 500 valte tungah kilak khat a kilak ahihna zong kimu a, tua thu tawh kisai Paul in Korintu masa lian 15na hong gen hi. Tua a gen laitak Korintu laikhak a gelh pen, a kum in ci leng AD, Topa Jesu i thawhkik zawh kum 30 kim hi a, tua in ah Paul in a gelh laitakin ah, tua mi 500 valte tungah Jesu khat kilak a, tua Jesu a mute lakah tuni-in i lakah tampi nungta lai uh hi ci hi. Ahi lo ding mah hi. Tua ahih manin ah Jesu khat thokik kei cih peuhmah tawh kisai bel amau a buai vet lo hi. Um ding maw um lo ding, i kumpi ding a sang ding maw sang lo ding cih tawh, amau tawh hun lai a mite a buai zaw hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in mi 500 valte tungah zong kilak. Tua ciangin ah Topa Jesu i a sanggampa James tungah zong kilak hi. Tua James pen a tung lamin ci lehang, a diakdiakin ah Topa Jesu a um het lo, a nu ta vua va pai uh in ah Jesu Khazih pen mihai, mi lakah mihai paupau dan phial a va tuatua, a va sapkhiat, a va kaihkhiat sawmte uh hi. In up ding cih thadah tua banga a man lo, matkhai maw cih bang phial maw kha ngaihsun ahih ciang vua a va kaihkhiat sawmte uh hi a. Ahi zongin ah Jesu Khazih a thawhkik teh James tungah zong kilak in, a kilak khit ciang, James in um mahmah hi ding hi ve, a sawt lo a Jerusalem ah makaipi hong suak a na hi hi. Tua hi in Topa Jesu a sanggamte nangawn in ah a tung lamin um lo a, ahi zong sihna pan a thawhkik khit ciangin ah um pan uh hi. Um pan uh ahih manin James bang Jerusalem ah makaipi hong suak a, i Lai Siangtho sungah, Jakob i cih maw, James tua bu zong ama gelh mah ahi hi. Tua ciangin ah a sanggampa Jude, Jude Lai Siangtho zong a sanggampa mah Jude i gelh ahi hi. Tua hi in tua teng khit ciangin ah a 11 veina pen koi ah hong kilak hiam cih leh Topa Jesu Olive mual ah kilak a, tua ni ahih leh a thawhkik zawh a ni 40na hi ta a, van a kah ni ding ahi hi. Nungzuipi teng banah nungzui dang tam sinsin zong tua munah om uh hi leh kilawm hi. Tua hi in tua ni in ah Topa Jesu kilak in, vantung a kahto a, vantung mite in ah Galilee mite aw, bang hiam na et uh? Tua na muh dan un ah ni khat ni ciangin ah hong kum kik ding hi, ci-in ah tua bangin na na gen hi. In tua khit zawh kum 4 maw kum 5 maw kim khit ciangin ah, tua van a a kah Jesu Khazih pen Saul a kicipa pawlpi a bawlsia, pawlpi bawlsiatna lama Jerusalem ah a bawlsiat teng zong lungkim zo lo a, khua tuamtuam ah khualzin a pai kawikawi, khua tuamtuam ah thu um mite a man a, a hen a, a sat ding a kithawi leh a sem tua banga gamta Saul tungah Jesu Khazih na kilak hi. Damascus kulhpi sungah a lut ma deuh in ah khuavak tawh na na kap pai a, tua tengah Jesu Khazih na kilak in Jesu Khazih in ah Saul tua tengah hopih hi. Tua ahih manin tua thu Saul in ah, Paul in a gen kikna ah, kei pen nungzuipite dangdan ka hi kei, mantakha gah dan hi, a khuanung pian hi, amau i hun lai in kei hong kisam hi kei, kei a khuanung pian hi, ci-in ah Paul in tua thu tawh kisai na gen hi. Jesu Khazih a muh khit a kipan a nuntakna kilumlet pah lian a, Jesu Khazih a muh ma in ah pawlpi bawlsia, mi that, mi man, mi hen, Jesu i gal lian pen khat hi napi, Jesu tawh a kimuh khit ciangin ah Jesu Khazih i nasem muanhuai pen khat hong suak a na hi hi. Tua hi in Jesu Khazih thokik lua kisa, mi khat bek tungah a kilat hun om ei, nih tungah a kilat hun om ei, 10-te tungah a kilat hun om ei, 7-te tungah a kilat hun om ei, 11-te tungah a kilat hun om ei, 500 valte tungah a kilat khat a, a kilat hun om hi. Kuama nial thei hi lo a, tangthu in nial thei lo in, Lai Siangtho in nial thei lo a, mite in nial thei lo hi. A hanhawm hi. Tua hi in Jesu Khazih thokik a, a mite tung kilangin ni khat ni ciang hong kilang luak ding kisa, Thuciam Thak ah parousia ci-in ah, the appearing of Christ. Jesu Khazih hong kilak kik ni ding, sihna pan a thawhkik khit ciang a kilak dan a hong kilak kik ni ding om hi. Tua ni hong nai ta hi ci-in ah Thuciam Thak sungah mun tam simsim ah mu thei hi hang. Tua hi in tua Jesu Khazih i mu na hiam? Thokik khin hi. I lungsim sungah thu le la tawh hong kilak khin hi. Ni khat ni teh a pumpi ngiat tawh hong kilak ding hi. Tua ni ciangin bel a si dingin hong kilak nawn lo, ahih kei leh a si dingah hong pai hi nawn lo ding a, thukhen dingah hong pai hi ta ding hi. Tua hi in Jesu Khazih i sungah hong nungta khin takpi hiam? Amah ahih leh thokik khin hi, nungta kik khin hi, si kik ngei nawn lo ding a, a tawntung a, a tawntung a, a mang tawntung ding hi ta hi. Ei sungah ei leh amah thawhkikna hiam? Amah a thawhkikna i upna hiam? Ei tungah amah hong kilakna hiam? Hong kilak khit leh a thawhkikna i up khit a leh ama thawhkikna pen ei a dingin man nei taktak hi ding a, ama gualzawhna ei gualzawhna, ama minthanna ei minthanna, ama thupina ei thupina, ama gam ei gam hong suak ding a, ama pa ei pa suak in a, amah tawh sanggam unau hi-in amah tawh i mangkhawm tawntung ding hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih i muh nai kik khak zenzen leh tuni a thokik Jesu Khazih i Honpa i Topa in i san ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Pawlkhatte in ah Jesu Khazih ka mu khin hi, ka sang khin hi, ka piangthak khin hi ci hi. Ahi zongin ah a pianthak ma uh leh a piangthak khin hi ung cih a nuntakna uh a kikhel cih bang om lo ahi. Pianthak ma nuntakna, pianthak khit nuntakna kikhel cih bang om lo. A lungsim la kikhel lo, a kampau la kikhel lo, a gamtatna la kikhel lo. A guktak ngei a guta, a zawkhem ngei a zawkhem, a nek ngei a dawn ngeite mah tawh kidiah a om mi tampi tak om hi. Tena i gen tua mi tuamtuamte en kik pak lehang, Jesu Khazih a kilak khit teh, Jesu Khazih a muh khit uh teh, Jesu Khazih thokik taktak ei cih a theih khit uh teh, a theih ma uh leh a theih khit uh a nuntakna kibang cih bang om lo hi. Nungzuipite bang en pak lehang, Paul uh a kipan tua nungzuipite, nungzuite Jesu Khazih a thawhkik ma a lau mahmahte, a thawhkik lam a theih khit uh, a muh khit uh teh na han mahmah uh hi. A nuntakna uh kibang thei nawn ngiat lo hi. Pasian nasem hawh ci ding hiam, Jesu thu tangko in ah om uh a, Jesu a dingin ah nungta, Jesu a dingin ah a nuntakna uh pia uh hi. Tua hi in Jesu Khazih thokik takpi ei, kei tang dingah hong si lam um ing ei, kivui ei, thokik ei, amah danin thokik ning ei i cih leh, amah a mu khin takpi i hih leh i nuntakna kikhelna hiam, kikhelna a omna hiam? I pianthak khit leh i pianthak ma a kibat det kei a leh, kikhelna i neih kei leh, kilamdanna i neih kei a leh piangthak nai lo hi zaw kha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Korintu nihna a lian 5 a neu 17na ah Khazih sungah a lui nate kikhel in ah a thak piang zo, i nuntakna a lui si zo, a thak Jesu sungah ei nungta zo, nuntakna thak, mi thak i suak zo hi ci ngiat hi. Tua hi in mi thak suak zo, silngo a kisuah ante nusia ta, gitlohnate nusia ta, Mawhna tuamtuam nisim a i bawlte nusia ta. Tun silngo suah lo anlum ah nungta ta. Nuntakna thak, mi thak, nidangin dawimangpa ta, tun Pasian ta, nidangin khuamial ta, tun khuavak ta, khuavak ta pipi, khuavak sungah nungta pi ding pipi, bangci bangin khuamial sungah nungta thei ding i hi hiam? I nuntakna kikhel nai takpi hiam? A kikhel takpi nai kei a leh, hih a thokikpa nei nai lo hi kha zaw ding hi hang. Ei le ei mahmah kisik in ah, Jesu Khazih thawhkikna a mute, a umte, a theite nuntakna kikhel khin ahih leh kei ka kikhel nai hiam ci-a nakpi takah i kisik kik ding tuni a kihanthawn hi. Topa'n thupha hong pia ta hen.